Omas namonyo. Ya, organisasi masyarakat. Aduh, di mano? Oh, jadi, yo. Iko asli urang Minang. Oh, asli urang Minang, di ma tu? Apaknyo Muaro Bungo, amaknyo Piaman. Jangan macam-macam, kok. Jadi, Mak Omas ko Indo-Jerman. Jan. Patuiklah. Ya, amak jando, bak preman. Sasak angok den. Oh, den sasak bana angok den. Oh, den pandai. Kalau baitu den, ha, baputa-puta den, wah. Oh, amak waktu mudo lu, sarumah jo inyo mah. Sarumah jo tu, ya? Yo. Ya. Cuman iduang. Ya. Atau? Jadi, biasalah. Biasalah, ya. Nah, jadi, baduet ya? Baduet. Ndak, terima kasih diantara sahabat. Makasih. Ya, makasih, Mak. Pak Wali. Ya. Omas menyambut dua artis dari ibu kota. Selamat datang di Provinsi Jambi bersama Omas Jambi Entertain. Semoga kita dalam keadaan sehat selalu. Amin. Tepuk tangan dulu. Dadah. Terima kasih. Dadah, Mak. Mau tahu belajar bahasa? Muah, muah, muah. Bahasa Jambi. Ari ko jangan sampai meleber. Ah, meleber. Apa, Bu? Ari ko. Eh, balajar jo amak ko ado tu, eh. Jadi, bah tu. Ah, balajar bahasa Jambi. Ari ko jangan sampai meleber. Ko iko jangan sampai. Hari iko. Oh, hari iko. Hari iko. Hari iko. Jangan sampai meleber. Meleber. Jangan sampai meleber. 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 Ya. Coba, coba. Ya. Lah iyo ko. Ya. Malam ko. Ya. Apa? Danga elok-elok lah. Ah, jadi. Malam ko. Ayam, Mak Omas bantuak ayam boiler. Nah, ayo, atuh, atuh, atuh. Kan atu kan bisa tu mah. Ya, tapi awak pakak tapi. Oh, ayai. Pakak je lah. Ya, kasih. Ambui cek lah. Ambui lah. Hah? Danga ko, Lup. Jadi, angkat danga, Mak. Malam iko. Malam iko. Kito berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar hari ko ndak meleber. Oh, malam iko Pak Wali Kota awak ganteng bana. Alah, gitu tadi. Ada yang panjang. Pak Wali Kota ganteng malam ko kecek. Ini luar biasa, ya. Pak Wali Kota malam ko ganteng bana. Oh, kode, kode keras. Hah? Amak Kumbang pulang dulu. Amak Kumbang pulang lah, beko macam-macam lah tu, Kumbang. Ya. Den laporkan jo Lisuik, Lisuik bana. Ya, pailah, Mak, lah. Iya, Mak. Ya, dah. Ko nan mujang nan gadih, gaek ka sato lo. Ode, ode. Gakah, ya. Di ma kredit sepatu tadi tu? Di kajan mah kredit sepatu siang tadi untuak tampil malam. Lah, Mama. Ya, lah. Alai. Lah, karingin lah, Ratu mandangan Mama mangecek. Malagu dah, Dek. Malagu, Wak. Honor kalau lunas tadi mah. Ya. Selamat malam dulu ya, Bapak-bapak. Cubo lah, disapu lah dulu, ya, Mak. Mudah-mudahan kita berbahagia malam ini. Ya, bersama, kita bersatu, kita teguh gitu ya. Ah, ya. Bercerai, kawin lagi. Ah, ndak lah, ndak tu ndak. Bercerai, kita runtuh. Jadi mudah-mudahan di bawah pimpinan, ada yang spesial, Pak, malam, lah lamo mah ndak ka Jambi, terakhir tahun 2004. Oh, lamo tu. Perkembangan kota Jambi ko kini. Luar biasa, jalan gadang. Onde. Jadi, tu biaso Mamak mancaliak jalan baa bantuaknyo? Keteknyo. Ketek, Mak. Jadi kini lah gadang, Mak. Lah bagi duo, tapi biaso ciek situ, itu, tu. Oh, tu. Satu sajo. Itu nampaknyo kini lah ado lo taman-taman bantuak itu, Mak. Ado lo taman-taman, iko gedung wali kota lah megah. Tepuk tangan dulu buat Bapak Wali Kota. Iya, terima kasih, Bapak. Mudah-mudahan dilanjutkan, Bapak. Kalau bisa sampai lapan periode, Pak. Bahayo, Pak. Oh, enggak. Amin lah dulu, nak. Iya. Amin lah dulu, nak. Ya, sudah satu periode lagi, satu jadi BH 1. Mudah-mudahan. Setuju? Amin. Suai. Cocok. Mantap. Ada bebek. Tepuk tangan dulu, nah. Tepuk tangan dulu. Nah. Kasih dulu awak mendengar. Ya, nanti beko ado lah cara awak main kim. Iyo, jadi jangan sampai ke mana-mana dulu ya, Mama. Jangan ke mana-mana, ya. Nanti ada kim-kim bermain dia bersama dengan bapak samping kanan Ratu ni, ha. Hadiahnyo ado kompor gas 24 sumbu. Hadiahnyo. Kompor gas apo tu, Mak? 24 sumbu. Tu apo, dispenser tigo keran. Sabalah kida angek, suok dingin, tangah ngilu-ngilu kuku. Ado kulkas duo pintu, tigo jendela, ampek kamar mandi. Tu nan lunak-lunak tu apo tu, Bu? Sarawa kotok, pendek langan. Banyak, kok hadiah banyak malam tu. Oh, ciek iko lah, Pak. Hadiah utama. Ayo, aku. Hadiah utama. Hadiah utama, Mak, tadi tu, nah. Ya, tu sumbu kompor gas, Mak. Ah, kau tu yakin?